Los kom kuv yam li Xaiv hais xwb yuav tau na. Xaiv twb tias tsaug zog kom kuv, tsaug zog kom kuv xwb ne, nej yuav tsum ua koj laib txhua leej txhua tus na. Hais, Yaj Pov. Ces nws hais nws, nws hais cas nws hais txhob qhia qhia, xav luaj rau. Nws hais yus. Hnub no peb kuj tau tub tus nyab rau vaj tsev no yuav vam koj ua tib tuaj saib tawm qaib thiab kuj tsis muaj rab phaj kev rau koj, koj lub me nyuam qhuav xwb los koj kuj tau kev dav kub rau peb cov txiv tub thiab. Hnub no los tias tau tub tau nyab rau tsev no vam koj tuaj saib tw npua los koj saib plig los rau vaj tsev no los kuj los zoo thiab kuj ua koj ua koj lub nyuam qhuav xwb los koj zam txoj kev pub rau peb cov tub thiab na. Tias hnub no vam koj tuaj ntxhov kev phem kev tsis zoo rau los koj nram pem los peb Kiag ces yog muab khaub cawv rau koj tab sis kuv yim qhuav xwb no mas cas tsis txawj hais li. Dej nruab dej ntshev xwb, loob puv thoob keej me. Loob tsis tau puv thoob ces kav liam lawm, txhob xav cas lawm. Ntev zog txiav qhov pov tseg. Ua ib tes ntxiv thiab. Tag nrho sawv daws khi lub nyiaj lub kub tas no. Koj hais los laib Xaiv. Koj hais. Koom lub tsoom plig no los muaj lus ua nej tsaug, nyob li ua lub neej xeem luag ces yuav muaj ib pib caw ib rawg ntxuag tawb nej txuj ntiag mam hais nej ib los tab sis yam twg los tsis txawm tau, ces npaum li ua nej ib lub yim qhuav, ib no ob tuaj tus no pab pab ib cawv los kuj yog txiaj yog ntsig na, tus pab no ib qho nyiaj los kuj yog txiaj yog ntsig, nyaj tshav ntuj yuav liab rau kuv duab pliag txiaj ntsig kuv ev rau nraub qaum. Txhua hnub kaj ntug tag kis kom nej ho tsis muaj dab tsi los nej tsis txib kuv los kav liam, nej muaj los kom thov nej txib kuv thiab no na. Li ntawd los mas. Nco ntsoov xwb, peb yeej txib tas li. Luag tias thaum tau tub tau nyab los kuj ua vam nkawd mus thab lub xov yom, tab sis mas lub xov txawm yog tau li cas los yeej zoo siab kawg nkaus li na. Tswv kev, los hais muab luab los txoj tswv kev nce toj nqes taug li los hais nyob ua lub neej xeem luag ces yuav muaj ib tug muag txuj ntiag hais nkawd ib los, tab sis yam twg los tsis txawm peem ces npaum li ua li lub yim qhuav xwb los muab zam txoj kev dav kub. Los hais txiaj ntha kuv yeej nqa txiaj ntsig kuv yeej tis, kaj ntug tag kis los hais kuv tsis muaj nyiaj muaj kub tab sis kuv muaj zog thiab kom nkawd pab tsis los nkawd ho txib kuv, kuv mam pab nkawd ua thiab no na. Koj ib leeg kis nkaus xwb pob. Tsis yog tsoom kwv tsoom tij, koj tib leeg na. Tub loj ces ib leeg los tau. Tub loj ces ib leeg los tau. Li no xwb suab.